"Pa bat li, misie. Ayo, mo gran misie, li pe koz laverite, so saret ti tas dan labou." Bon, Dave Virahsawmy, se enn ti garson ki grandi dan Goodlands. E dan Goodlands, so papa ek so mama ti koz kreol. Donk, mo santi, koumadir, depi mo nesans, mo'nn tranpe dan sa nouvo kiltir ki ti pe koumans lev latet dan Moris. Kote lang e kote kiltir dan bann sante ki ti pe sante. E mo'nn al fer mo letid tersier Liniversite Edinburgh, se la kot mo'nn ekrir mo tez lor lang kreol. Mo gagn linpresion, koumadir, dimoun pa pe konpran ki mo pe rod fer. Parski seki mo pe rod fer, mo pe rod kre enn kiltir sipra-etnik. Tou dimoun dan Moris ti pe lager pou zot kiltir etnik. E mwa, mo pe anvi kre sa kiltir ki pou anglob tou sa bann kiltir etnik la, me pou ena enn dimansion nasional. Seki arive, mo koumans konpran ki mo pe koz ek lespri dimoun, mo pa pe resi tous zot leker. E sa ki'nn amenn, an 1972, kan mo dan prizon, trwa ev an lang kreol. Li, Lafime dan lizie, Disik Sin-Lwi. Li, se inpe mwa dan form literer. Kan pies la sorti, mo ti anvi zwe li, lasansir interdi pies la. Zot deside ki sa pies la danzere pou armoni dan pei. Anmemtan, Radio France Internationale ti lans enn konkour teat. Mo avoy enn kopi. Li, li gagn premie pri. Sa inn ed eklat inpe sa karkan ki ti pe antour lang kreol, me selman akote sa ti ena Lafime dan lizie. Li enn long poem, me lot kote, Disik Sin-Lwi, extrememan inportan. Tem prinsipal dan Disik Sin-Lwi, se ki nanye pa existe san so kontrer. Me apre ki mo'nn fer tradiksion Zozef ek so palto larkansiel, apar pri literer li, me premie fwa ki mo travay ti gagn sikse popiler. Alor, ena tou sa bann poem la, tou enn variete, diferan zar ki mo'nn introdwir dan nou lang. Dimoun dir mwa souvan, "We, kreol pa enn lang sa, to kapav tradir Shakespeare, to kapav dir seki Shakespeare dir an kreol." Sa pou montre dimoun ki lafors nou lang ete. Tradiksion, li enn zafer extrememan inportan pou devlopman enn lang. Donk, pou mwa, ti enn revandikasion, ti enn challenge, e pou mwa, mo dir, tradiksion, li enn zouti extrememan inportan dan devlopman enn lang, sirtou enn lang ki mazorite dimoun pe rezete. Atraver sa tradiksion la, nou fer dimoun konpran ki li enn lang osi vivan, osi for ki bann lezot lang. Nou bizin rekonet, kan nou dir nou pe koz kreol, li meaningless. Nou pe koz, la zot pe koumans servi term kreol morisien. Non, morisien. E nou bizin koumans apel li morisien. Pa apel li, ben, je parle pas le créole. Donk, nou koz morisien. Nou koz morisien. Mersi Dave pou zordi. Sime la li bien, bien long, sime la li bien, bien dir. Komie finn pas lor la avan mwa? Zegwi dife dan lesiel, lapousier dan mo labous, mo lagorz pe amare. Lasours la li ankor lwin, bien, bien fre, bien, bien kler. Lasours kot nou tou pou al.